Long travel Bukastini, Monugat Amchayo Salka Clubni, Maharaja Birbikram Kishore Manikya Debbarmani Achaima Shalno Home Dodamke Palaijakha Abonurugui Baigireli Palaijakha knockout cricket tournament Mutanzaka Abonokaribo cultural Musamung Kobe Bufangwa Fangrok Bokaijakati Watini Vision of Hano Belek Hatung Khazani Vision Palaimanka Hinish Hawaii Kradika Salka Clubni Chairman Boromgrang Sushil Debbarma. Asa ini nih kalau tuh hasil genangannya Maharaja Birbikram Kishore Manikya Achaima nih salah rebino Palaijakha itu musa. Ini omah haiklay norok nih bodol nih Wngwi ini bot hayo Palaijakha itu yang sama bot hayo. Khulumbai kita tuh no, seng tini Salka bodol, Monugat long travel ini Wngwi seng program tini khai tunggu, Birbikram Achaima sal, Birbikram era engkau 116 tomo. Ya Maharaja Birbikram bad dena seng tini oro palailai tongo hohom dodom kai wati kabang ma phai tongma ni bisingo phano chinoro long travel ni je borok rok sono chubawi seng bike rally rok khalika engkai tabu town hall program bongui tongo ta gesa engkai cultural program ngai haikena seng bisi burum palai tongo ta Bodol lengi sa Salka bodol Monugat long travel dolai Tripura. Acha sir, lai thanai bisirong nih selai, taklai bom haitong tak. Abo seng long travel wo seng no puila palai huni mano abono seng 2015 ni simino abono seng jengsawo seng apuru kai chini bodol ni bus kango puila chikon sakai jengka ulo kai toruk kai seng tini usuk jora sok paika aboni bisingo seng sports ni bising tibo engko kayo sports bo choli tongo chini cricket tournament wati ni bisingo tongphano seng abono kita manage khailei a tournament ning tongo seng tini final khainala chongui tongo saimia wati tumung chono phaiang ke ba seng khaimanai chono kha khaire wati saiman chu tabu Sartai kaisa sumong ini nih Birbikram nih Achaima sanor gai Palaijakha thayo. Nograi motom ngai thap mandap tiga. Seng oro kabangma social worker rok tongo sini takuk brojo engkai kabangma tai club ni president secretary rok sini oro ni club ni advisory ni adong rok bo tongo angbo club ni advisory ni adong koroksa chairman aite kabangma borok tai oro ni beri cerai sikla sikli joto no phai chuba phaijak joto phai no jongo khailai tongo ta Sar pai thago nang koroksa Salka bodol nih adong nih coba Salka bodol nih tangpang nih cita gitu mbak. Hase hayong nih lukorok no ini nih salon nih kamu kok kesar mungkin pai thago sar. Kok to kabangma kasana tongo hai pano ang tabuk khaisa no sawana tabuk globalization ni jorawo technology ni jorawo seng abono technology ni use khai chini hukumu mukumu no seng wari bo mano abono use seng abuse khai ka hangka abo chikoni bo thangmano seng saimano chini o Tripura je ingko tongmani Manikya dynasty tongmani abo second largest in the world ni bisingo jotong lai kolok rajyo sason khainai ni bisingo kalayo engkai seng aborong ni bosong ni seng kha sugui pung sugui seng saimano aboni bagai ang koinai hasteni phataro je Tripura sa tongnai rok norok technology ni use khaiye sini society ni sini chamung nungmung chai sini Birbikram songni je mongko rok no laibuma rok no taibo phuardi sengbo hayungo sini jagi tongnatei hambai.